Thank you. 20 jours. Impossible. Xaṭi. نعم، دقيقة، دقيقة، نعم، نعم، دقيقة. الله، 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 الله على هاد l'énergie، ربي يبارك. أنوا ويكي؟ زيد، زيد، عاود وحدة، زيد. أنوا ويكي؟ أنوا ويكي؟ الله، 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 الله. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ah, nniya. Barakallah. Tebɣiḍ deg Lyaman ar dagi, neɣ? Ruḥ tura. Wallah lɛaḍim. 5, 4, 3, 2, 1. Mélissa. Atni la famille, 5, 4, 3, 2, 1. Atni la famille-nnem tajdidt. Wigad-agi d atmaten-im, tigad-agi d yessetma-m. Llant temɣarin tagina, zemreɣ ad wen-d-iniɣ d yemmat. D acu i tzemreḍ, d acu i tzemrem, kif Feridun, ad d-tinim akk i lɛibad i d-yusan xedmen yid-neɣ pendant 22 jours, jour et nuit? D acu ad d-tinim i lɛibad i d-yusan ad ferḥen yid-neɣ? Ḥsen. Ad d-iniɣ ad asen-ibarek Rebbi i warrac-agi n Makuda. Akk ad ixedmen la Kabylie complète. Ad asen-ibarek Rebbi. U ncallah ad awḍen akk lebɣi n wulawen-nsen. Yal yiwen acu yebɣa ad yaweḍ ɣur-s. Ncallah. Ḥusin. Ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa d tzemmurt. Amin. Ḥusin ur ihedder ara aṭas, ma d-iḍegger akka yiwet lḥaǧa. Allah, Allah. Ad s-nefk asawaḍ i Maylisa, ma yella d acu ara d-tini. Hder d acu i m-d-iɛǧben, a weltma, a weltma-tneɣ. Deg leɛnaya-twen, juste ad tehder. Pas la peine de commenter, deg leɛnaya-twen. 5, 4, 3, 2, 1. Tazwara-nneɣ, ṣṣeḥḥa lefḍur-nwen. Akken s-qqaren s taɛrabt, يعجز اللسان عن التعبير. Yeɛni, j'ai jamais imaginé, ccɣel, ad naweḍ ɣer wannect-agi, neɣ ad naf, yeɛni, widak ay ibedden yid-neɣ akkagi, sincèrement, segmi truḥ yemma, j'ai perdu l'espoir, yeɛni, vraiment, j'ai perdu l'espoir. Mais, lḥemdullah ya Rebbi, xas yekkes-iyi yemma, yerzeq-iyi-d s la famille tayeḍ-nni d kunwi. Ayen i wen-d-nniɣ drus, ayen d-nniɣ di lḥeqq-nwen drus. Xas s ddeɛwat n lxir, xas s ucekker, xas drus di lḥeqq-nwen. Ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad wen-iḥrez Rebbi yiwen ɛziz fell-awen. Ad wen-iḥrez Rebbi surtout, surtout tiyemmatin-nwen. Di taggara, ad wen-iniɣ ṣṣeḥḥa lɛid-nwen. Ncallah ya Rebbi ad tɛidem s ṣṣeḥḥa d lehna, gar twaculin-nwen, gar yemma-twen d baba-twen. Lḥemdullah ya Rebbi, rzeq-aneɣ-d s la famille am kenwi. Lḥemdullah, ur ɣ-teǧǧim ara daɣen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah akken ur ɣ-teǧǧim ara, ncallah ula d Rebbi subḥanahu ur ken-yettaǧǧa ara. Ncallah ad wen-d-iheggi Rebbi uqbel ad txaṣṣem. Ad insistiɣ surtout, surtout s teɣzi n leɛmer n tyemmatin-nwen akken ma tellam dagi.